Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshér wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiqmè í we Saint Maria Goretti ò lvpat mvshér svng tá lúnshìlv́m í longe. Vluq vlàng rì kaq roqgar we shànshér mè Maria Goretti nø AD 1890 nøng Italy móngdàn Netoni wamà taq rvmaq tvmø wavm we dvshà vsvng tiqrvp taqkèní gvl yà ngà. Ang vsvk dvgø̀ nǿng taq ni angpè nø kaqlì dvjá ngí shì yà ngì we rvt angmè memà nvng dvdv̀m rvmá chuvm we taq wa cv̀mré roq dvbvngshì weí cv̀mré lvpat svng tvlē yà ngà. AD 1902 nǿng taq Maria Goretti nø chø̀m taq ang tiq gǿ wa vl we rvtø̀ vsvk 18 nǿng í we Alexander wa tǿshì we lvngàré tiq gǿí ang svng mvnyv̀mv́mlv́m dvkv́ngshì we vhø̄m yà ngà. Wedø Maria Goretti svng vríshì ráì kvt a ngí wepè svng gvray mvshóngshì we mvwáshìlv́m røtnímshì we ínìgø wepèí mvdø̀ng mvdaq vríshìlv́m dvkv́ngshì ráì we rvt ang nø shagóng svng zíshìlv́m tvlē ang gø̀nshaq svng zíshìlv́m høqshaq dvkv́ngshì ráì we rvt we ngv̀nshà pèí Maria Goretti dv̀ngkùng svng shàmí yaqò nø vtshì yà ngì wae. Welòng dvmá rvt Maria Goretti nø cìrúng svng cìzíshìlv́m rúngá mì we ínìgø 24 nari vdòngø we ngv̀nshà pè svng mvrà vroqaò we kà vtàn bǿà mèpvng lvpat be yà ngì. Maria Goretti nø ang vsvk 12 nǿng taq lvpat be yà ngì nø ang svng shvt yà ngà pè Alexander gø we mvrà dvpvt 30 nǿng køp tung taq rúng yà ngì. Alexander tung taq rung we rvtø̀ Maria Goretti taqkèní ang svng shø̀ngran zí yà ngà we nø mùng nø vnvp we nv̀mbv̄nrì ang svng zíò we shø̀ngran svng dvtana yà ngà we rvt Alexander gø nøt vlíng vposhì ráì weí angò mvràrì svng vroqalv́m røtnímshì yà ngì. Shvrabín koqkv́m pè Pius bvt taq Maria Goretti svng shànshér vsvng tiq gǿ dvng yà ngà we í nø ang yv́ng svng vjú røtshì we vsvng rì kaq gø dàlv́m nvmik gø̀mlarì gvzà dvtana yà ngà we mvtaq Alexander gø mvrà kèní vlíng vpo lú nò we jejú svng vtoshì lún yà ngà we svng mvshǿr kàru bukrì taq yv́ng lúnshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.